Shalom. Horas madita saludna manginang. Taparade marohata lama puka parmenggota sadarion marotangi yang na hoho maita satokin. Amin. Marindi maita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oleh hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe ma hamu tujolona marhite-hite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporseaw na sitong, asa holan ho sambing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akka na hasyanganon, ay holakodo haposan dohot haporusan, say asi maroham, patuduhon tuhami dalan dalan tuhatuaon, asa jupang hami asi roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul maita. Thank you.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Dia do lapatani i, odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi olowan begu, manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugason hahomiton. Atong rap magidogogo mahita siya Tuhan di bata. Alei Tuhan di bata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tato poti madosata di adopan di debata martangi yang mahita. Alai Tuhan debata pargogona suatu dosan jala amanami. Ujau hami dogoarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion, O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami, saya patok tong ma di hami roha hamolateon tuho. O todi parbadia, pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit, binahe ni dosa nami, Roma ho manginani nami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean dinasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama anak dohoton di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata tarengot tuha sesaan ni dosa, musat pe akadoluk, jala humutal akarobean,
alai anggo parasi ni rohaku naso tupa mutsat siako, jala padan hadameokku naso tupa humordit ninna Jehovah si asiho, hasangapun madi debata na digijang. Amin. Hatani debata tagabe epistel di mingguta sadarion imana tersurat di 2 Korinsada mamuka mainsian ayat 15 rodis ayat 24 songonoma di disi mangasahoni tibu hiaddo hutahi ro manapot hamu asa 2 hali hamu marlas ni roha naing mamolus doa usian hamu laho tu Makedonia, jaladung sian Makedonia, mulak tu hamu, asa hamu pataruhon ahu tu Judea. Marne yang niroha doahu tu mahii, manang marguru do tu sibuk do tahiku, gaberap dohot diau hata olo dohot hatadang, alai haposan do debata, aidang jupang dihami hata olo kuhut hatadang. Ai Yesus Kristus anak di debata nahu baritaon hami tuhamu rap dohot si Silwanus dohot si Timoteus dada gabe olo ibana dohot dang tung hot do hata olo marhite-hite ibana. Ai madang piga baga-baga ni debata
gabe olo do di bagasan ibana, jala marhite-hite ibana do amen, bahen hasangapon di debata marhite-hite hami. Alai debata do pahotton hami, rap dohot hamu tu bagasan Kristusi, jala dimiahi hami. Laos ibana do sumahap hami, jala dilehon do tu bagasan rohanami patujuloi ima todii. Alai debata do hujau hami, saksi ni todiku, paboa hamu do oloani nami ubahen soro do peau tu korin. Aida dan naing mangarajai haporsean muna hami, aka pangarupi muna do hami di halalas di rohamuna, aidaung ojak do hamu di bagasan haporseaon. Ido anggo sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala na umpeopsa. Amin. Tidakko maha porseotai, songon nahina tidakkon didongata sa porseaon di sandok portiwion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tu dimuhani si Maria, naga begabean siatot di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banotoru dung di tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudur di siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria atau pani ala Kristen akka na badia. Dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogot daging halak naung mate. Dohot dihamuluan na sora suda. Amin. Kur inahana.
Amanginang jahamima titik namasa di minggu tasadarion, namparjolo nama minggu tasadarion ima minggu pa pasiaon dung Trinitatis, do topik saya na saudo na pinarbaga ni Jehovah, semua janji Tuhan dipenuhi. Nomor 4, persembahan. Hari ini Minggu 2 Agustus 2026, di dalam setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana program dan anggaran 2026. Marilah kita memberikan persembahan kita kepada Tuhan dengan sukacita. Nomor 5, kemah keluarga. Mulai hari Sabtu kemarin sampai hari ini, 1 sampai 2 Agustus, bertempat di Hotel Yaskia Lembang, sedang berlangsung kegiatan kemah keluarga yang diikuti sekitar 54 keluarga dengan jumlah peserta kurang lebih 185 orang. Kiranya melalui acara tersebut, penerapan pengajaran iman di tengah keluarga dapat terwujud dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Nomor 6, pada hari Minggu 4 Oktober 2026, gereja merencanakan akan melaksanakan sakramen baptisan kudus dalam ibadah pukul 10. Bagi jemaat yang ingin membaptiskan anaknya atau keluarga, dapat mendaftar ke sekretariat gereja pada jam kerja dengan membawa surat pengantar atau form pendaftaran dari Sintua Sektor, beserta fotokopi kartu keluarga, akta kelahiran, dan akta pernikahan. Nomor 8, berita Dewan Koinonia, Seksi Remaja, Pelajar Sidi. Pada hari Sabtu, 8 Agustus 2026, pukul 15 WIB, bertempat di basement gereja, dengan tuan rumah Leonel Simangunsong, Seksi Remaja dan Pelajar Sidi akan melaksanakan pemahaman Alkitab. Setelah pemahaman Alkitab, yaitu pada pukul 16, akan dilaksanakan sosialisasi tentang HIV/AIDS dari tim HIV/AIDS Distrik 18 Jabar Tengge. Nomor bagian C, Seksi Naposo Bulung, pada hari Sabtu juga 8 Agustus 2026 pukul 18 WIB, bertempat di Jalan Gumil nomor 42 dengan tuan rumah Da Vinci Napitupulu, Seksi Naposo Bulung HKBP Bandung Reformanda akan melaksanakan pemahaman Alkitab. Firman Tuhan akan disampaikan oleh Pendeta Jeffrey Mansormin. Seluruh anggota Seksi Naposo Bulung HKBP Bandung Reformanda dan Naposo Bulung Sektor Dago diundang untuk mengikuti kegiatan tersebut. Bagian B, Seksi Zending, doa bulanan, berita Dewan Marturia. Pada hari Senin 10 Agustus 2026 masuk pukul 18.30 bertempat di gereja, akan kita laksanakan ibadah 2 bulanan untuk bulan Agustus. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah tersebut. Nomor 11, jadwal reformanda besar, yaitu reformanda bersih, sehat dan rapi untuk bulan Agustus akan dilaksanakan pada hari Sabtu 8 Agustus 2026 dengan pelaksananya adalah sektor Dago dan sektor Pajajaran. Berikutnya nomor 13, partangaian sektor untuk bulan Agustus. Dalam minggu ini Amanginang kita akan melaksanakan partaian sektor, yaitu pada hari Jumat 7 Agustus 2026 masuk pukul 18.30. Yang pertama sektor Pajajaran dengan tuan rumah keluarga P Silalahi Boru Utapea bertempat di gereja. Kemudian sektor Mabasal Tim keluarga calon Situa E Panjaitan Boru Utagaul bertempat di gereja. Dan yang ketiga sektor Cipaganti keluarga di Jenababan Boru Siombing bertempat di rumah di daerah Kopo. Itulah partaian sektor untuk minggu ini.
Kemudian kami mengingatkan untuk renungan harian untuk minggu depan, mohon persiapan dari paduan suara Glorious untuk mengisi rekaman lagu-lagu di renungan harian kita. Berikutnya nomor 19, sumbangan bunga altar gereja. Untuk minggu ini tanggal 2 Agustus, bunga altar gereja kita disumbangkan oleh keluarga M. Simanjuntak, Inang Boru Siagian dari sektor Cipaganti untuk ucapan syukur pernikahan ke-24 tahun, tanggal 29 Juli 2026 yang lalu. Terima kasih kami ucapkan untuk keluarga M. Simanjuntak, Inang Boru Siagian. Nomor 20, ucapan selamat ulang tahun. Para Lado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 27 Juli sampai 2 Agustus 2026. Apabila ada yang hadir dalam ibadah di gereja, kami mohon dengan hormat untuk bisa berdiri di tempat. Ada yang hadir? Tidak ada? Mungkin hadir di ibadah kemah keluarga atau mengikuti ibadah di live streaming. Para Lado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan ulang tahun untuk firman Tuhan yang berulang tahun tertulis di Mazmur 63 ayat 8-9 yang berbunyi, sungguh engkau telah menjadi pertolonganku dan dalam naungan sayapmu aku bersorak-sorai. Jiwaku melekat kepadamu, tangan kananmu menopang aku. Dalam bahasa Batak dikatakan, Aihodo menjadi pangurupion diau, jala terbayan au marolop-olop di linggom ni aka habukmu, say lohot tuhodo rohaku, say ditiup tangamu siamun ido au. Psalmen 63 ayat 8 ayat 9. Sekali lagi kami ucapkan selamat ulang tahun. Semoga panjang umur dan Tuhan memberkati dalam kesehatan. Yang terakhir, berita keuangan. Menginang untuk minggu ini total penerimaan gereja kita adalah 43.118.814 rupiah, dengan perincian untuk kuria 25.011.555 rupiah, untuk kantor pusat 10.570.450 rupiah, untuk pembangunan 2.336.809 rupiah, dan lain-lain atau trust story 5.200.000 rupiah. Demikian warta jemaat untuk kita menginang. Apabila ada kesalahan dalam penulisan nama ataupun angka, kami bersedia untuk merevisi atau meralatnya, segera melaporkan ke sekretariat gereja atau ke bendahara Huria. Terima kasih, Tuhan memberkati. Kita bernyanyi. Tempat
nasian Tuhan debata ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta kadamang dainang naposo bulung rodihita saluhutna namarpungu di bagasan minggu sadarion hatan itu hatta di ibadah pasa pulusiahon dung Trinitatis imanani enet barita nauli tutonga-tongata sian buku Joshua bidu 21 ayat 40 sahatu 45 tapai iut ma di bagasan rohatta. Jadi di lehon Jahoba tuhala Israel sadok tanoi nani warihonna lehononna tu opunasida gabe di papatu nasida tanoi laos maringan disi dungi di pasonang Jahoba ma nasida humaliang hobar tu saluhut nani warihonna tu opunasida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasida di pasahat Jahoba do luhut musuh nasida tu tangan nasida dangadong tartading nanggosada sian saluhut hatanadinggan akana pinaboa ni Jahoba tu pinopar ni Israel tung luhut nado ro isima anggo sahatna nunga di pabua amang paraged dan nakin hima topik di mingguta sai saut do na pinarbaga ni Jahoba semua janji Tuhan dipenuhi. Dihamu amanami inanami rodihita saluhut na namarpungu di bagas joro ni tuhat taon somalna moluadong parjamita tamu say patadaw dirina do di tonga-tonga ni huriai adorang so di patolhas barita nauli di tonga-tonga ni permingguani nian sa sitong na molohami ngahya marjamita di son sahali ate omma padua halion hira-hira onom manang 7 tahun na salpu berarti tahun 2020 ditiki padita fungsional do pehami dia KBP Rawalumbu jadi mabuah punguan mahami tuson ima punguan gabungan selatan 1 jadi molo di Rawalumbu na jolo baguar ni wik obar tu guar-guar ni hutai doi bain jadi selatan 1 jadi Roma hami mangibeti huriaton jalahu pangido hami do tiki tu padita resotta molo susila pau antara horas manang rori mai tikiate padita horas pak pahan manang padita rori tobing ima hirana wingot alai na takkas hutadda almarhum do padita oktarium huta barat ima takkas tinadda alasangayak kami rap mangula di kantor pusat ya abangi almarhum di biro tik biro informasi ya hami tiki staf ni sekjen ima sekjen WTP Simarmata jadi yang gosonari romu sehami patol hasso barita nauli di tonga-tongata amanginang banamar tetangga dohita tetangga dekat molohamu HKBP tengah manang di dokma HKBP Reformanda anggo hami di barat ma HKBP Bandung Barat jadi au ma padita resort HKBP Bandung Barat hami di si godangna 1150 kepala keluarga 5 mahami full timer
di huriai alai molo sa resort welu mahami full timer ni sia kantor pusat di resort Bandung Barat. Anggo situa sa sitong na otik do 45 mak situata di HKBP Bandung Barat. Jadi sangat minim do PT. Molo martibakon jumlah ni ruas ni huriai. Ya nahwalap do na mangalap pau. Nah, tunggani buruku marsialap alap ke kami. Ala buru pariban. Bayi ma buru hutapea. Sarupa songon boru ni omakku, boru hutapea. Jadi ya omakku hutapea, tunggane boruku pe hutapea. Olani perbedaanna molo omakku sian lagu bodi dope. Anggo pardijabuku banga mangarato di Kalimantan. Ngaleleng benasida di Kalimantan Barat. Jono ni Entikong. Ima Kabupaten Sanggau. Di ngadisi di Suan. Ngamoding tong si matuaku langsung di situ di Suan. Dua cak ate di Kalimantan Barat manang di Kabupaten Sanggau. Jadi hami nunga di pasak be tolu dak danak. Anggo sa sitongna tolu dope. Ate, ai boy do ro muse. Adong do dak danak magodang ate. Mudah-mudahan pula tersunggut tamu. Adong do da anak magodang gabe iba muse natorasna ala ro ito ni ba ito neng marhasotam may beri munon gabe buru muna maon calon non kan boy dua te unang pula torta tutup ate tarta close unang tarta dokkan hula tolu ape adong do pe sakap na naing ro muse da anak na tubu magodang ate tubu balgahi bana jadi songgoni majo partadata di tonga-tonga ni parminggot di tikion doho akama nami na menyaksihon marhite live streaming HKBP Reformanda. Jadi sak mata binami oras ma dia musaluhutna. Dihita saluhutna kadamang dainang hurian itu hatta adong dosa da padohan manang umpasa di dokon di hatalak Batak. Sudedo hita pasti ngama boto ya teh. Di boto hamu do teh umpasaon. Togu urat ni bulu. Toguan urat ni padang. Togu nadidok ni uhum. Toguan nadidok ni padan. Hira-hira terjemahan sederhana na songonom mak. Apalagi mulu dong di sona poso. Hira naso pasbe bahasa Batak. Kuat akar bambu ternyata lebih kuat katanya akar rumput ilalang. Daknya hubuk tihon ini kan. Aleh tak batak do mandok koni. Ape gari akar bambu be sotarupet. Dang bui tor diangkat. Ima maul ne ate. Ape di dokon umpasan yalak bataki manang padoan yalak bataki justru lebih kuat dope rumput ilalang. Dakku botoi anon molo neng dibuktiok kamu mulak si anon man non ate ibukti honi udur nei didok mamuse kuat hukum ternyata lebih kuat janji ba ope gak bisa ada suku-suku dua teh ai hukum kan legalitas standing deh adong metrai ada kesepakatan adong tanda tangan. Artinya molo nunga ditanda tangani, digijang ni petre muse, las dibain muse, surat kenegaraan, baso main-main nih. Ba ikon mengikat deh, itu sasitong na mului. HP ternyata orang Batak mandokon lebih kuat dope padan. Hime, kan luar biasa do local wisdom nialak Batakon ate. Filosofi nialak Batakon. Alai memang boy do dibukti honi amang inang. Marhite akka marga-marga dialak Batak satu sonari adong do marga-margai nong marbadan. Saya dipertahat to dui. Jadi lapatan na molo pajupang marga na marpadanon dang boy marsiolion dianggap do nunga saudara. Marhamaranggi do hita. Na jolo na tua-tuai
manang najolo opukta nga mampan kesepakatan iko padat do itadan mungkin adong do sejarah na adong latar belakang na buasa iko marpadan margaon tu margaon upabua majote marga ahai alay molo salah kamu nang buku na siya buku do husu hupiliti hubuet adong mamarpadan si regar do nenggolan adong doy toho doy ai ma adong do marpagan si topul do tapu bolon toho doy anggo salau unang au muruki buku na muruki kamu adong do marpadan huta barat do silaban adong do marpadan marbun do si hotang adong do marpadan lubbabatu do purba adong do parpadanan si buaya manulang do pajaitan do akanasing do pe ola ni sak sonari hutulusuri dang adong do pe padan ni butar-butar tarime marga nami dang adong do pe padan dos sude bagari nasarumpu ni pengamar si buatan bahima nera saon si torus manurung si rahit butar-butar do si tuata para gedan nakin ngamar si buatan alai marga na udok kon nakipadani imana ditiop sak sonari di pertahatod dwi neng dohonokku ala padani tung mace guguhiat doi mengikat keluargai jadi si tongdo padohani si tongdo umpasai itu neng dohonokku alani di halak Batak dang jadi si ose padan ay molo si ose padan na sida godang do pakorhon na dampak na boy do dampak na nasodenggan ay berarti nang satiho di padat tay batoli ma mulai sadario sirang maita putus maita kan boy do gabe makorhon na sodenggan alay molo hot na sida di padan nahi padapotan malas ni roha denggan mamardalan ide alani do amang inang adong ihud ni padohani hata umpasa do muset siya nalak Batak mandok kosongonon dekke ni sabulan tutonggina tutabona manang ise si ose padan turipurna tumagona ima jadi dong do kaitan nei marhite hata na parjoloy na kinudokon togu urat ni bulu toguan urat ni padang adong do petong na mangihud umpasanay asa pahoton padani di tonga-tonga ni parnguluan ni alak Batak ima na kinaudokon na parkudii dekke ni sabulan tutonggina tutabona manang ise si ose padan turipurna tumagona daku woto manang tahanguluhod ni abang inangate tarlumobi akka generasi muda sonari generasi alpa genji di dokon daku woto manang sauti ay nga mulai moru hitalak Batak songona tua-tua marturi-turian tua kasudut na poso nga jarang be ita mamemehon akka si songoni hape halak Batak sangat luar biasa anggo mandokon halak Batak do sangat luar biasa ada ngadong di suku na asing filosofi dalian na tulu au nga membuat 3 hari S2 gari mambain tesis do disertasi diulas doi taringo tu filosofi ni DNT dalian na tulu dia lak Batak ola na lak Batak do napunay soba marhula-hula manak mardonga tubuh elek marboru hola na lak Batak ayang golakan mas do sude mas Joko mas Bambang itu minoto tu dia ya deh anggo hita molo ngadi do kosoba marhula-hula manat mardongan tubuh elek marboru dang main-main ni ay basa soba kita tu hula-hula ay mana mangaleon boru na tu kita siya ni dok marpino pari kita baik kosoba man yan badak nilai keturunan tu iba bah sotungan non gebe mago pasu-pasu ni hula-hula te dok tulangi di dok alak Batak sab bola ni langit do pasu-pasu ni hula-hula manang songo dia pe hula-hula dok tulangi baik ko buato do rohana sotungan non dang roi bana tulau ni sudat do jadi manang jadi do sudat anggo soroi ai ima na terjadi
jalap berputar doi amangina ngalak bataki. Ino tobatna. Au ido luar biasa na hubereng. Dang terus jol magabe hula-hula. Marputar. Adong do si patay na bada gabe dengan tubuh. Adong do si patay ba na gabe boru. Bahkan adong si patay na gabe dengan sahuta. Marputar. Makanya au pepadita molo di ulan ni utape au. Badang sembarangan unang tong patudun. Au padita dua. Apa padita dia ho ni mana lang lakui. Eto risuru do buat lopesmu, buat sakalani, tal-tali jagali. Iro nonna. Ima hebetna. Alai iman yang dono ku amangina. Kenyataan na godang kita na tua-tua dang mewaris sonibe. Iro makanya saya godang generasi muda. Apa itu adat Batak? Ribet. Ribet. Banyak kali apanya, prosedur-prosedurnya. Ladang diboto. Au sugari diboto oh begini rupanya ya. Gari luar negeri rotuson yang marsi ajar taring utusi. Hala luar negeri ngapa rahapistaran na tibo. Roi bana nang marsi ajar. Taringo tua kasih songoni. HP hita na ditonga-tonga nila batakon. Dang tahargahon. Local wisdom. Hikmat-hikmat lokal. Na dimiliki oleh akasuku-sukui. Ito neng donop kemanginan. Alani mula maju hida tu jamitaon. Godang dojol masonari dang satia betu padan. Gabe godang jolma dang hot di padan. Godak kalak holan marjaji alai dang olo menepati janji. Janji-janji tinggal janji. Bulan madu hanya mimpi, mimpi matong. Sohop betong. Dang diargahon padani. Apa komitmen dui. Makana segudang jolma. Hola kata, holan mandokon. Jajina. Apa so ditepati. Lagi anak-anak muda, banyak sini anak-anak muda ya. Anak-anak muda kan kalau dalam dunia percintaan selalu janji-janjinya sampai ke langit. Kan? Oh lo di dokot tu anak burui. Itu mau saut kita sonang maho itu bain, sonang di mana? Ngadong arsakmu dengan hubain di mana? Songon lagui di mana? Dia di mana mesti lagui? Tung sohulo aso itu dianggo arsak. Tung sohulo aso itu sai tu matangis asarap mekel hita na dua matong apa dung saut tu samaho ni mana matong tu warisan peso harap tu gareja apalagi so harap ni mana maparjolo awan non menyusul di mana godang sonari ama tong do tu gareja ala di jolo ni gerbang gereja hola di jolo gerbang gereja. Ido musetu inatai japiga non mau jemput di mana matong. Anggo amat inatai sude parkor di dohoti. Parkor para hari Senin, para hari Selasa, para hari Rabu, para hari Kamis. Anggo amat tai hola di jolo ni gerbang gereja itu. Ayo mah. Habe ditikian dorang so terpasu-pasu. Luar biasa do. Hata ni padita ingge. Ate ikor rap dua muda tu dolo do tu toruan. 1, 2 tambah 1 jadi 1. Nama lo pedita mak menjami tahun ni. 1 tambah 1 jadi 1. Anggus Einstein mangulung ai dulu tuk iba. Ai dia do dalam 1 tambah 1 gabe 1. Alai ada jamita tu pernikahan 1 tambah 1 jadi 1. Mana tong? Hebat nah. Abe hola seut merumah tangga. Sohya dari. Sohya rap. Itulah artinya apa? Godang jol maholan nama lo marjaji. Kebetulan memang puasa jol majojot gampang merjaji. Aladang pola tu horon hatai. Karena tidak ada bayaranna. Dan adong pola bayar pulsana. Gabe lomo-loma ni jol mama. Nah jolo, daku boto ya di bagi hamu istilah di Medan parjaji calling. Ya di bagi hamu teh di Medan. Kebetulan nau tubuh di Medan. Di Sukarame. Di anak Medan dua, asli anak Medan dua. Anggu hamu anak Bandung doamu.
Taku boto malu adok kamu siam Medan. Magodang di siatar doau. Angko sa sitong na tubuku ari-ariku di Medan do. Jadi adong do istilah di Medan di Guari parjaji koling. Puasa muncul ya manginang. Ternyata na jolo songonon. Ope hulului referensina. Jadi molo salahi salah kamu referensi nih. Ayo dah. Referensi do hulului. Jadi ternyata di dokon na jolo ala India dua macam mangarap tu Medanon. Dua macam. Adong mai na kulit na botar, adong muse na kulit na ireng koling, ay matong birong. Jadi molo na mar kulit na botar at terjago-jago don intelektual na marhata Inggris don. Molo di Medan nasida. Malo-maloma. Ay songon si sarukan tersongoni me. Nah, kan malo-malo tadamu do sarukan. Aku pedak utadan yan. Alay ala saya binege dari film na. Bah, odo ape film artis ni Bollywood na terpaling terkenal lah ini. Alay adong mana baduoni na hireng na koling. Jadi alakona tertorudo hana intelektual na tertorudo. Jadi karejonya alakon mayoritas penjual bandrek. Ido na jolo bandrek. Jadi mau dijual bandrek, saya bana berjualan manohor kamput, ujungnya mabuk. Jadi mau nunggu habis, hepeng na mangutangi ma tolak Batak. Jadi mangutangi dola ku tolak Batak. Jadi udah songoni dihutangi, dan di boto bisa dia gudang hutang na. Jadi ujungnya isuk ku nalak Batak ima, dia hutangmu di mana? Ayah dong hudok kota hutak ku dong di mana matong? Mengelak ibana. Dang ditepati. Dang oloy mana muse manggarar utang nai. Sieni do muncul amanginang istilah parjaji koling. Jadi halak na sotiopon hatana dang oloy mana patulu sojatina si janji koling mai si birong mai. Ain. Ido di dokko ni. Jadi hati-hati hita unak kita gabe parjaji koling. Suku-suku nuai ngamanginang puasa jolma maol menepati janji. Kenapa manusia itu susah untuk menepati janji? Alasannya adong tolu. Na parjolo ala ego sesahat. Parjolo ego sesahat do. Jadi asa jago berengon marjanji mai mana. Tapi ternyata dang dipikiri bagas. Dang dirimang-rimangi jo. Tolak doa manggulang non manang dang. Alai alani ego, hita lak batakon kan godang do SPGR. Ibo tuamu do SPGR. Si Banggaron. Nah godang kita, makana di huta, hea doa umar huria di Medan, di titipapan. Di si doa parjolo, mar huria di titipapan. Arah Tublawa nih. Molo di si pesta pembangunan luar biasa dolak Batak. Ikon lomba-lomba do, lomba do tumibo. Ayo dong, apalagi lelang, molo dibain lelang. Saya dia seko, 1 juta, Peter Ribereng dongan naik, 1 juta, hutada 2 juta sih non, gimana? Robayan musai, ho hutada do bapakmu, 3 juta, gimana? Apa ngasih digoti linat terang di mana tong? Ngasih digoti linat teh, so di parwahon. Ujungnya 1 juta dan ngadong be mengimbangi seheli 2 heli 3 heli gimana duko 3 heli bingung matu dia Manggaron itu itu cocok kita si Banggaron itu ima ego sesaat di ima jadi mau nunggu halak na porsea baunang be ego ati badau maka roasi Panggaronon siak kita lak Batak, alak Batak memang itu, mulu nggak dibereng gongan na, jebu, luar biasa pesta na, naing ku beni songoni, apa pesta na geleng pepola lu ikona, meila, kamu sonari pesta-pesta lak Batak, dang na marlo bena tumibo, mangalui gedung na marga, baujung na angguawa duan, mulu neng terpasu-pasu gelek, ku ngau pikir itu siater mahita, udoko betul, so targarbe. Bale Sudirmanan, Bolruman. Hola Bolruman nggak binoto saya dia. Holan sada ruangan ini. 50 juta.
Molo tolu 150 juta. HP sinamotna 25 juta. Wah kamu. Wah mai. Alay ala batak ido hebat na. Ikon dipancing-pancing do. Dukon saya ulah marpikir membayar sih dia membayar non museni mana. Makanya godang ngalak batak gali lobang tutup lobang. Ayo godang kalak batak. Ale nong udang adong man sot teh. Dang adong di sot teh. Manang dang adong na mengaku di son. Dang adong ate iyo to. Nah dua hon puasa maul jol mamar janji. Ala lemahnya komitmen. Rendahi do komitmen tak. Kira dang taboto. Kalau itu kita buat berarti harus di atas komitmen, hati ke hati. Itu deh bah. Ala jok do hitaon dang. Lemahian di komitmen tole mah. Dua pe boy we manang salose masongoni. HP jol mai ditiup hatana do. Makana adong ata istilah horbo ditiup talina, alai anggo jolma hatana ditiup. Jadi sekali kita lancung ke ujian, seumur hidup orang tidak akan percaya. Dan gak biaposa beita. Aku kebetulan gua harus aposan, Henry aposan. Aku mau teman aposan namanya. Anggo ragu behamu aposan, berarti perlu dipertanyaan nih. Apa yang najolo di ben bapakku guarhi, mati sada horbo itu tuh. Ima hebatnya. Lemah komitmen kita. Makanya tidak sadar bahwa janji itu mengikat. Karena sudah komitmen. Patuluhon puasa maul jolma marjanji patulus so janjinya aladang diboto hira mamereng impactna akibatna. Abe sebenarnya yang amangin ang godang do akibatne. Molo so tu iba tu pinopar iba. Ayo do dok kenalan non ay nga utad daw pungmi. Ola kata deh makanya di hutan nami adong do lapo guarna lapo olhat. Ibo to hamu do lapo olhat ola kata ngai ma. Ola kata manang istilah di son omdo. Omong doang ngai ma. Dang dipikiri dampak ne dakola sonari. Boy do dampak ne haduan. Boy do dampak na tu pinoparna. Ay memang pergebus do pungu di mana. Kaya ko kamu me. Itu makanya perlu do dirimang-rimangi jo akka janji. Alani au aporsiai amanginang satu-satunya yang bisa dipercayai berjanji dalam hidup ini hanya Allah. Debatan. Ilo dipatuduhon jami tau. Dipabawa si Joshua. Songo dia debata patuduhon janjina. Jala janji ni debata dan ikon dibaga sesadari i. Bahkan berpuluh-puluh tahun, bahkan beratus-ratus tahun. Itu didokonakin di ayat 40 di patudo debatama tano nani warihonna tunasida. Aidang natopu sadari ii dileni mana tanoi sion opung nasida ngadi pabuai molodang salau tabuka mamanginang taringo tu kisah ni si Abraham. Di zaman ni si Abraham doon. Diikat debatama padanna tu si Abraham. Alai tahu si maduya ujama sada Musa 12:2. Didok tu si Abraham songonon. Ubahen peho gabe bangso nabolon. Jala pasu-pasuokku baho. Jala pabalgoku guarmu asa gabe pasu-pasu. Ima ikatan, komitmen na dibangun debata do si Abraham. Disuruh si Abraham manindikot kutana. Tu sada inganan dan jelas do pedi dia. Umur si Abraham ditiki di jauh. Ate hamu amang inang inahanna. Saya dia mah umur si Abraham ditiki di jauh debata. Anggo cerdas cermat antara distrik ko ngatalu beon. Saya dia mah umurna 75 tahun. Umur ni natai 65 tahun. Ditiki danga dong dope gelengna. Bahkan sudah diponis dalam Alkitab. Alkitab nggak dipabuai bahwa perempuan itu tidak akan bisa mengandung karena dia maaf mandul. Ngai pabuai. HP rode bata mandokon janjina
Hubaen peho gabe bangso na bolon. Wah, luar biasa deh. Ditikirang mundur si Abraham. Ditadikon tano hagaduanganna. Ditadikon harta warisan nina tua-tuana. Berhakyat do ibana. Namora bapakna si Tera. Tapi ditadikon masudai. Holan alani persuruh ni debata tu ibana. Dengan iman. Hanya satu modalnya. Hapor siawan. Holan itu. Nah berduahon. Sada Musa 15 ayat 7. Didok songonon. Audo Jahoba na parua roko sian urni halak kasdim mangaleo tuho tanoon bahen teanon didok debata upasahak manon tano teanomu iman idok ke tano kanani ditikia manginang takas dui didok debata alai markationg dope bana berkatung ka agora teh terkatung-katung do penguluna di perdelenan. Sampai 3 hari terancam do nguluna. Marhite pajupang do Raja Firaun, marsakap do Firaun, membuat inat tai gabe inat tanah. Margabus do si Abraham. Di do imana tu si Firaun, ibotok kudon di mana? Asonang mate bana. Dukoni narodo de bata di bagasan di pina, ipasingot Raja Firaun. Dukoni Raja Abimelek. Bah, jatuh cinta musim mana? Kebetulan memang hebat do si Saraon. Cantik emak. Itu tuh, cantik emak. Sian seride pido ema malini. Aime. Umuli ma. Baik kok kamu raja. 2 raja jatuh cinta tuh mana? Tong do mergabu si Abraham. Alai emak debata. Berubah do janji nih. Dake berubah. Terus dosa tia di bata di jajine jala dihamua manginang dukon bergeti ma keturunan on 470 tahun ma bangsoi tarpaima tutanoi 470 tahun 430 di Mesir 40 tahun markationg di padang guru nih, di Tano Parhorsia nih. Baru perosi Joshua, mabona sida masuk tuh inganan. Dibagi nih. 10 sada suku, alana sada suku yang dapat bagian. 12 pinopar nih si Jakob. Oma guar nih Israel. Alai hola 10 sada do na berhak. Ala sada suku nari. Danga dong tano di letu ibana. Aija ulauna hola di bagas coro do. Ima halak lewi. Ibagi, iundi, oma Tuhan. Hai, leleng 2 manginang. Alai, ima debata. Jala molo marpakirimo kita, marhapor siau tu debata. Badang memang songon mengalang siaki. Beriman dan berpengharapan tidak seperti makan cabe. Jadi molo yalak kamu cabe buado. Pitor pedas do teh, siak do. Jadi molo yalak kamu garam sirah. Acim, yalang acomon nabe. Langsung acomon, ayo mah. Alai marhapor siado marpakiri modang songoni. Yang dituntut dari kita adalah benget niroha, satia. Debata dakkia ditadikon di mana janjina, dakkia dia lupau di mana, diingot di mana dui. Ido makana mulu di debata tu kita hudongani peho rasa ro ajal hasianganon. Tong do diingoti. Tong do di. Sipata nak jod do hita. Dang porsea. Anggoro ro paru kilo ni. Ro persoalan ni ngului pitor tadokon. Tuhan di dia doho. Buasa ma lam kumat sahiton na jolo encok dope sonari asam urat sonari kolesterol. Muru ibana tu Tuhan ni. Ape Tuhan tei batong do dijito ni. Dijiton do, gari si Abraham dijiton persoalan. Gari bangsoi dijiton godang marukil. Dijiton. Alai dibalik semuanya itu ada rencana Tuhan. Kan itu. Ya lah unang saya khawatir kita mulai dong pergumulan. Justru lah menilai sesahalak ikon diadopi do pergumulan. Anggosoya mengadopi pergumulan dan tarida dopi kualitas ni sesahalak. Berumah tangga pun juga begitu.
Kalau ada persoalan dalam rumah tangga, itu ujian yang bagus itu. Makanya Andar Ismail menulis buku Ribut Rukun. Andar Ismail do menuliskan buku Ribut Rukun, Ribut Rukun. Dang nama dokon ribut, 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 ribut. Dang ribut, rukun, ribut, rukun. Itu maksudnya. Baunang tong ribut, ribut, ribut. Ujungnya ceng. Stop itu dah. Lu en gue en. Gimana? Ayang gue. Dang talak separuh napor saya. Anggo alat napor saya. Iko mampu do menghadapi pergumulan ini. Menghadapi ATM. Dang anjung tunai mandiri. ATM ancaman tantangan masalah. Itu maksudnya. Kau mampu do. Itu dah bah. Napa duaun masih jami tahun. Di ayat 44 di dokon. Dungi di pasonang jahu bamanasida humaliang. Hobar tu saluhud nani warihonna tua punasida. Tuhan tidak hanya sekedar memberi tanah. Tapi Tuhan juga memberikan kenyamanan. Perlindungan. Penyertaan. Makanya ada do istilah teologi providentia Dei. Providensia. Allah menyelenggarakan hidup ini. Allah memelihara kehidupan ini. Sarupa dua manginang. Mobil Toyota. Ibu tahu do mobil Toyota? Sudah do mar mobil Toyota kan? Kebetulan ini yang paling masif maun. Dimiliki oleh orang Indonesia. Mobil Toyota. Itu diciptakan mobil Toyota. Bukan hanya satu mobil itu saja diciptakan. Tapi diciptakan juga spare part-nya. Dibuat juga bengkel-bengkelnya. Molo neng lau hamu tu Gunung Kidul. Di sipi dong bengkel na. Ima hebat nih. Ima Toyota. Lapatan na songonon. Don't worry. I am there. I am here. Katanya. Jangan pernah takut. Kalau Anda pakai mobil Toyota. Selalu akan terjamin. Karena spare part-nya dan bengkelnya selalu ada. Itu. Kecuali mobil Chevrolet. Anggo dah nggak dong. Nggak tutup. Itu. Masongoni do Tuhan i. Hutop paho. Dohu pelihara ho. Udongani ho. Au do mangabing-ngabing ko. Au do nasay mangurupi ho. Makanya molohnya di BGH-mu. Sajak footprints in the sand. Ya di BGH-mu teh. Anggur permanda pastilah. Hami kan mulu KBP Bandung Barat kan atar menengah ke bawah. Hamu kan menengah ke atas. Siat intelektual pengau hebat tamu. Masa dang ita dahamu sajak footprints. Margaret Pisbeck. Dia menulis Margaret Pisbeck. Di doi mana di sajak footprints, sajak jejak-jejak kaki. Dibayakon di mana mah di sadatiki mardalani bayi mana di pantai. Dibere gimana mah di si 2 pasang bogas pat. Sonang mah hilalai mana. Dame. Ada dong masalah. Wah, odo pat ni Tuhan ini mana? Ay memang Tuhan itu mandokon. Aku do rap doto di mana? Merdalan mah 2 bogas pat ni si, 2 pasang. Alai dung leleng perdalanan ni, dung gejang, lam gudang maha maulon. Di do imana? Ibereng tu pudi. Bah, buasa hola saya ada pasang. Nakid 2. Sonari buasa gabe saya ada. Tormuruk maibana tu Tuhan idok mah. Tuhan, ay pulut maroham. Ipasopu hoau. Dung loro aka persoalan ni ngolu. Basa hola sada pasang bogas pat hubereng di mana? Iripu mana do bogas pat nih. HP ro tuat teman dokon. Boruku dang pat mi patu doi. Itu Tuhan, itu. Ditikiro persoalan ni huabing habing doho lau mardalani. Udah namang gendong ho. Airang napat mui bagus nai patu dua ini mana. Jadi tuat tebe songoni itu. Jadi selama kita berjalan bersama dengan Tuhan, tangan Tuhan dan kakinya itulah yang menuntun kita. Aina jojot do hita lang. Si pata ikut tuson do Tuhan, ikut tuson. Saya tapangi do tu kiri, lemiring ujungnya tambah miring mai mana. Habe ngadi do kot tuat te isom maho, om madalani. Mau lihat Tuhan. Gol aka parukidon. Susah doon non. Di do tuat te dang. Madalani. Pos maroham.
Ale ngolo hita. Kan hita kan selalu ingin cepat, nyaman, instan. Itu saya jadi jolma. Ujungnya saya pilih madalata. Apa dalan hamaguan. Kan itu ada idok alak Batak. Niripu parhunitan, HP pargadongan. Niripu parsaulian, HP hamaguan. Dakke diberi kamu kisah ni silot si Abraham. Marbedai ma hamba nasida, panggurupi nasida, ala masalah aek. Rosi Abraham diokon, Lot, songonon mai. Pilit ma inganan di dia ho. Baik kok kamu, ngamaringanan nasida di tanah Kanani. Parjolo do si Abraham mangalehon si Lot asa mamilit. Hape si Abraham do amongna, bapak udana do. Anak ni abang na do si Lot. Dan nang hebati si Abrahami Roma silot, isenter di mana mak? Isenter di mana mak sude? Di bereng mak lembah Sodom, Sodom do Gomora. Ido tanah na paling subur di inganan ini. Di do imana mak tu si Abraham? Di si Mahami. Di si Mahami mana? Apa si Abraham? Gebe tu tanah na pala subur. Dan tanah na pala subur. Gebe silot do tanah na paling subur. Ujung mah lias do rohani si Abraham ipa sob ayah amat terjadi ngata bodo ceritana kan Sodom dan Gomora hancur mate do inatai gabe tiang nisira ala saya tu hartane rohana tu hartane ago sayang nai hartaki isi dojol masongoni marsigatung tu harta ape lupa ibana tu sumberna si sumbernai dang dilului ima tu hatai maka na mulu adong diberi kamu tabah hartanya ala unang pola stresamu ai si pada gudang dolak batak tabah mobil ni hala naik kolesterol na tabah jabu ni hala naik asam urat na naik tensi na sedih deh ni anak bersyukur sajalah bersyukur. Mari kita mengatakan Tuhan mau lihat Holang mangulu pe osonari mau lihat Tuhan. Holang gajang pe umur osonari mau lihat Tuhan. Molo peso ITB gelekku Tuhan mau lihat Tuhan. Baik, udah ikon ITB asa puji Tuhan. Apa molo uki ibana uki. Botoamu do uki universitas kah ini. Ayo. Tor aku ngirine gelekon di mana? Ya aduh hujami tahun di Bandung Barat. Kebetulan dong dorus Bandung Barat tapi somar minggu. Ya aduh dokon saya martahi masada inaton iko penes do Tuhan. Anak kon iko penes. Anak nomor saya dan penes. Anak nomor 2 dan dope penes. Saya penes di mana? Halenga ditutun ke eleng na nomor 2 tes penes. Saya talu terus. Gabe Roma anak nih. Oma unang ba penes biau swasta mau. Adang. Ai bapakmu penes, abangmu penes, ikoko pepenes. Mana? Nyahu tutun oma, bigali tes. Talu do, ni mana? Dang, molo sotu penes so, dangarong beholok kutuho. Sia non sai ba hita, ni mana? Ba ujung na itutun ni mana ma, pegawai swasta. Liling ma, dang dipakulinat ton. Alai, balam liling, naik nama pangkat na. Gabi manager di perusahaan swaston. Marsait mainat ton, ihubungi ma anak nasyakangan peneson, anggia anakku rojo ho marsait oma ni mana, pitoro anak na peneson, oma dong do BPJS mula ma joho tu peseswas di mana, di BG anak nasi nomor 2 on, na marsait oma non, pitor di telepon di mana, oma, na marsait do oma, lo bah di mana, malam itu on. Unak ko mabiar ma. Tu dia ho marubat oma. Tu Mount Elizabeth, tu Penang, Glenegas, Apentis, oke. Utaru ho pehutusi di mana. Tarhato tong main nateba. Anakku penesod do penama na swastod do apa mana. Ujung na gabe dipikir mana. Do teh iko bersyukur do iba. Manang songo dia peda danakon neng penes neng swasta. Ada rencana indah di sana. Tuhan tidak meninggalkan kita. Dilongani debatado kita. Tuh donian penes sonarinya tabon ya.
Alai yang dohonok ka menginang tidak pernah luput dari rencana Tuhan kehidupan kita. Imana kini do kontrari. Danga dong tartading nanggosada sian saluhut hatana dengkan. Jeremia 20 10 sada. Huboto do nahu sakapi taringo Tuhamu. Dada sakap naroa. Alai sakap na denggat do. Hei madibata. Alani sa guru ni Tuhan ini. Mari kita serahkan perjalanan hidup kita bersama dengan Tuhan. Dan jangan pernah takut. Karena janjinya selalu baru. Janjinya selalu pasti dalam kehidupan kita. Di pargogo jali dungani di batamahamu. Amin. Martang yang baita. Muliateli Tuhan. Nungga dipakulingi hoa marhiti hatam taringo tupadan. Takas doh wilalahami padanmu. Nasay toktong mandongani ham. Janjim do tuhami mandokon hudongani peho rasi rasa ro ajal hasyang anon. Songonido wapor say hami sahatu sonari. Asa unang ganggu rohanami. Unang mabiyar hami. Mamereng portibion. Sipata gudang do aka masalah aka pergumulan. Mambaik kami tahuton mabiyar di nguluon. Hape hatam do mandokon Tuhan. Hai udongani peho. Rasi rasaro ajal hasyang anon. Alani toktong mahami. Marsiohot di padanmi. Asa dapot lasni rohami. Nang sude keluarga nami. Do sude poparan nami. Mula dong namarsait di son. Lehon haguguon. Hamalumun tunasida. Nang huriam HKBP reformandon pasu-pasu le Tuhan asa marsaringar barita nauli di tonga-tonga ni huriam doh di humaliang pasu-pasu kaparhalado kapadita nama kubasi huriam asa sar hatam lahu patuguhon haporsiaw ni ruas ni huriam nang akanaro simpatisan namar minggu tu bagas coromon utangnya ko kami sudi akayanak konam. Saya pasu-pasu nasida. Baik namar sikola. Baik nama rukil ala ni manguli parkarejuan. Baik ala ni marukil ala ni pardongan saripeon. Na saya mangalui rokap dope. Patudu. Hobar tulomo ni rohab. Songoni nang ali Tuhan. Dia kan nonggodang. Sasa uban di si majujung nasida. Di hatuaw nang di jalur nasida siyako. Dongani. Saya abing-abing nasida. Di pardalanan ni nguluna. Nang akan namar ulang tahun, baik ulang tahun pernikahan, do ulang tahun aka pribadi-pribadi. Saya tabai aka silas ni roha, do gajang ni umur. Asa marlas ni roha nasida, madalani ngulu-ngulu di portibio. Satu kinari Tuhan, neng mardumu sirang mamisian ingananon, ramoti ami mulang, mandapoton keluarga nami be. Di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amin. Mari demahita lau si somata pasak pilatan. Hallelujah.
di bano gijang, hodo haroroni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basah na mauliutus. Upasat kami masian na nilehon mitu kami, pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na usus di jolom, pasu-pasu may, jala ramoti, asa huparhasia kami peleanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajommu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala diparsaorhon ma damena tu todim.